Dah. Dah. Cara memasang piston mesin rumput. Jadi titiknya ini arah ke kanal pot. Sudah ada berulang lah. Ya. Nah. Arah titik sambungan ring. Arah di kanal pot sini. Pasang, Bro. Ini adalah Master Adi. Beban. Mesin rumputnya kayaknya tadi patah ringnya ya. Ring sihirnya patah, diganti baru. Tapi ya bisa dimanfaatkan kembali dengan ring baru. Piston bekas. Harus pas ya pada titiknya. Apa aja? Mau campur. Pasang pen piston. Jadi usahakan hidup. busi ini berada di belakang pada penarik nih. Bisa terbalik dia saat pemasangan. Tutup magnet dan PWL. Ini guys, siap diadokan guys. Jelas juga. Ini kuncian dulu. Tolong guys, tahap belajar guys. Kalau ada kesalahan tutorial dari saya guys, mohon dikoreksi. Wacan dong ini. Kalau orang. Saat pengetesan busi atau api, Mohon. Nyemplung nih. sip.
belahannya ini ya. Rumputnya bikin. Ya, mantap. Kita bisa main. Ventilasinya tidak ada guys, mau nggak mau maka kecil. Nah, oke guys. Jangan digas banget deh. Udah. Dah. Ya. Mati bro. Oke bro. Ini dokternya bro. Halo, selamat sore pak. Sore malam. Nah, hidup Kap. sudah dicek ya. Mantap bro. Kita lanjutkan pemasangan kap Bapak Komandan. Menarik ya. Pasang aja kan langsung mobil lah. Saringan udara bro dibersihin. Coknya ke bawah, kalau cok ke atas, kalau membuka ke bawah. Oke guys. Ini sembarang aja kok Bi. Rusak. Ini mau putar dulu Bi. Fondasinya itu ya kayak meja bundar itu deh. Meja malas. Mantap juga mekanik kita nih ya. Ada abal-abal. Jadi intinya tadi itu pouring yang ring sihir patah lah adik. Berarti begitu caranya ya. Nah, pintar sudah. Kebakaran dong. Anak nyala lah Dik. Korek tuh Dik. Kenapa? Iya. Gua tuh bosnya gua bisa deh macung kan Dik. Sudah. Oh my god, negara percaya aja kamu mulai. Jujur lah. Lah, gak seberak ini Rudi.
Bisit lah dulu deh. Mana itu kalau dibuka. Piringannya tuh bisit lah. Itu kan udah dibuka sekarang. Nah, gasnya kandahi oleh dan tinik. Ayo bukan. Bisa diputar minyaknya deh, mati aja deh. Wah, lu biar aja. Anjir kena Wah, pulang. tak ada. Bukan sudah mau we. Itu hidup tuh. Ya. Prosesnya udah masuk kok. Apa kena? Jadi bisa juga akibatnya karena anu lah. Yang di orang mana? Ya ada. Wah, itu dia. Nah. Salah. Tidak. Duit gak? Kebanyakan lo. Dalam. Tarik.